السلام عليكم، مرحبا بكل تلامذة السنة الأولى بكالوريا. اليوم بطبيعة الحال مازلنا مستمرين في هذه السلسلة ديال تصحيح امتحانات الجهوية، خاصة في مادة اللغة الفرنسية. بغيت غير نأكد مرة أخرى أنه عندكم ساعتان من الوقت من الزمن، بغيتكم تستغلوا هذه الساعتان آه، يعني على حقهم وطريقهم كيف ما كنقولوا بالدارجة. دونك بمعنى أنه ما بغيتكمش أنكم تساليو مثلا هذا الامتحان هذا في ساعة أو لا في 30 دقيقة وتخرجوا. لا، مادام عندكم جوج الساعات بغيتكم تساليوهم، يعني تاخذوا وقتكم كامل، يعني تاخذوا وقتكم كامل، يعني جوج الساعات كاملين. كاين اللي غادي يكمل بطبيعة الحال لو جور دو ليكزامان، كاين اللي فيكم اللي غادي يسالي ربما في نصف ساعة، ربما في ساعة، ربما في ساعة ونصف، ربما أقل أو أكثر. لكن ما يعني كونسونتري سور فو. دونك ما تركزوا على نفوسكم وعلى داك الشيء اللي كديروا. ما خليكم من اللي بغى يكمل في ساعة أو في نصف ساعة شغلوا هذاك. نتوما ركزوا على، عرفوا بأنه عندكم جوج الساعات من حقكم، دونك استغلوها لو ماكسيموم. بمعنى مثلا أنه ذاك لو تكست اللي غادي يعطيوكم مثلا بغيتكم تقراوه 3 فوا. يعني ما دام عندكم جوج الساعات والوقت كافي ويعني فايت القياس، دونك استغلوا الوقت تاعكم كما ينبغي وقراو لو التكست ديالكم كما ينبغي 3 فوا اضعاف الايمان. هذه فقط بين قوسين، هذو فقط نصائح مني ليكم بين قوسين. الوغ ما فيها باس نقراو اونصومبل هاد لو تكست هذا ديال هاد الامتحان. اون فيت قبل ما نقراوه نذكركم انه هو الامتحان ديال سنة 2017. ولك تاني كيف ما كنقول دائما ما كيهمش التاريخ، يعني 2017 2015 حتى 2014 او يعني جميع السنوات ما كيهموش نهائيا. علاش؟ لانه نفس لي غومون ونفس لي كيستيون كيتعاودوا. دونك غير كيف يعني اللي كيتغير فقط هو التاريخ والكونتوني هو نفسه دائما. الوغ نقراو لو تيكست انصومبل. اون فيت قبل ما نبداو القراءه دونك عندنا كريون، دونك اوتوماتيكمون غادي نستنتجوا بلي هاد لو تيكست من اونتيغون. دونك ما كاينلاش يعني ماشي صعيب اننا نعرفوا بطبيعه الحال نعرفوا من اين مقتطف هاد لو تيكست. اون فيت فوالا نقراو انصومبل هاد لو تيكست ابخي ندوزو لي كيستيون ونشوفوا لي ريبونس على دوك لي كيستيون. Alors, écoute-moi bien. Tu es Antigone. Tu es la fille d'Oedipe. Swami, tu as 20 ans, et il n'y a pas longtemps encore, tout cela se serait réglé par du pain sec et une paire de gifs. Il les regarde souriant. Bien sûr, هادو اللي entre parenthèses مكتوبين بالخط إيطاليك. هادو ce sont des répliques كاينين في التياتر. دونك اون فوا تلقاو لو تكست مكتوب اون ايطاليك، اون مود ايطاليك، عرفوا بلي سي اون ريبليك ولا سي ان ريبليك. Alors, te faire mourir, tu ne t'en pas regardé, moineux, tu es trop maigre, grossis un peu, plutôt, pour faire un gros garçon à Aemon. Tib, on a besoin plus que de ta mort. Je te l'assure, tu vas rentrer chez toi, tout de suite, faire ce que je t'ai dit, et te dire, je me charge du silence des autres. Allez, va. Il ne me froide, il ne me fait droit, pas comme cela. Tu regardes. Tu me prends pour une bruit. C'est entendu. Et tu dois penser que je suis décidément bien prosuque, mais je t'aime bien tout de même, avec ton sale caractère. N'oublie pas que c'est moi qui t'ai fait cadeau de ta première poupée. Il n'y a pas si longtemps. Antigone ne répond pas, il va sortir. Il arrête. هنايا عندنا encore une fois les didascalies. Criant. Antigone, c'est pas cette porte qu'on regagne. Ta chambre, autant va tu parles là. Antigone, عندنا encore une fois les didascalies. Si arrêté, il lui répond doucement, sans farfanterie. Vous le savez bien. Un silence. Elles se regardent et se gardent encore debout, l'un en face de l'autre. Créon murmure comme lui. Quel jeu jouais-tu, Antigone? Je ne jouais pas. Créon. Tu ne comprends donc pas que c'est quelqu'un d'autre
que ces trois bruits, c'est tout à l'heure ce que tu as tenté de faire. Je serai obligé de le faire mourir. Si tu te maintenant, si tu renonces à cette folie, j'ai une chance de te sauver, mais je ne l'aurai plus dans 5 minutes. Le comprends-tu? Antigone la fin. Donc هذا هو le texte اللي كان عندنا bien sûr. غادي نقراو les questions, نحاولوا نقراو les questions. Lisez attentivement le texte et répondez aux questions suivantes. Lisez attentivement يعني اقرا بهدوء بتركيز le texte نص et répondez aux questions suivantes. وجاوب على الأسئلة التالية. Premièrement, qui est l'auteur du texte? C'est facile, n'est-ce pas? Donc l'auteur du texte, شكون هو اللي كتب Antigone? Bien sûr, c'est John Arnold. La question B, à quel siècle a-t-il vécu? اش من قرن كينتمي ليه؟ السؤال C, à quel genre appartient la pièce Antigone? اش من genre? Et finalement, D, citer une autre œuvre du même auteur. عطينا واحد l'œuvre واحد اخر غير واحد اللي كتبو جون أنولويد من غير أنتيغون. السؤال الثاني pour situer le texte dans l'œuvre répondez à ces deux questions. Donc هنايا كيف ما كنعاود نأكد أنه هاد لا كيستيون ديال situer لو باساج اليوم ولاو كيعطيوه لكم بواحد الطريقة اللي هي يعني سهلة نوعا ما، يعني كيعطيوكم دي كيستيون والجواب على على دوك لي كيستيون هو اللي كيكون situé أو لا كيكون لا situation du passage. مثلا combien de fois Antigone a-t-il essayé d'enterrer son frère? À quel, à quel châtiment Antigone a-t-il été condamné? À quel châtiment Antigone a-t-il été condamné? Donc الجواب على جوج تاع الأسئلة غادي كتكون درت situation de passage tout simplement. السؤال 3 pour quelle raison Créon demandait-il à Antigone de grossir? Pour quelle raison لأي سبب Créon demandait-il à Antigone de grossir? السؤال الرابع Créon traite Antigone avec tendresse. Justifiez cette affirmation par un énoncé du texte. Donc ترجع له texte تقلب على Créon traite Antigone avec tendresse وغادي تستخرج واحد العبارة واحد السطر أو سطر ونصف أو نصف سطر اللي كيبين هاد اللي كتافيرمي دونك افيرماسيون اللي كتافيرمي هاد لينونس. السؤال 5 quel souvenir d'enfance Créon rappelle-t-il Antigone؟ إلا لاحظتوا قرينا لو تكست غير دابا وعرفنا أنه قال ليها أنتيغون قال ليها كو راه جاب ليها قال لها أنا الأول اللي جبت لك واحد الدمية باش كتلعبي. دونك هذا هو لو سوفونير، ولكن تاني رجعوا لو تكست قراوه اونكور اون فوا واستخرجوا هاد ليكسبرسيون اكزاكت تيل كيلي كيف ما هي في لو تكست، استخرجوها وحطوها هنايا. ندوزو للسؤال 6. بيان سور غادي نعطيكم لي زيليمون دي ريبونس غير ما تقلقوش، دونك في لافان ديال الفيديو غادي نعطيكم الاجوبه. Alors, سؤال 6 Créon impose à Antigone deux conditions pour qu'elle puisse la sauver. Dit-il lesquelles? Créon à Antigone, ou la Créon impose à Antigone deux conditions pour qu'elle puisse la sauver. استخرجنا دوك لي زوج ديال لي كونديسيون دو كونديسيون. دوزو السؤال السابع et ne me faudra pas comme cela du regard. Le mot souligné dans cet énoncé, les هو bien sûr faudra souligné dans cet énoncé exprime un sentiment de. Donc, le mot hada faudra, est-ce que cet énoncé exprime un sentiment de tristesse, ou de joie, ou de colère? Recopier la bonne réponse. La bonne réponse. Deuxième, le sual termine. Tu vas rentrer chez toi tout de suite. Tu vas rentrer chez toi tout de suite, faire ce que je te dis et te taire. Ou bien, oui, et te taire. Alors, la figure de style employée dans cet énoncé est. Donc, il y a une figure de style qui fait la phrase ou fait l'énoncé. Est-ce que c'est une métaphore? Est-ce que c'est une énumération? Est-ce que c'est une antithèse? Recopier la bonne réponse. Avec la réponse. السؤال التاسع ما قبل الأخير Créon est prêt à se changer du silence des autres pour sauver Antigone. À sa place, aurez-vous ou la même attitude? Justifiez votre réponse environ 3 lignes. هنا يعطاوكم 3 ديال السطور.
دونك غادي تحاول تكتب لنا قال لك Crayon est prête sous chargé de silence des autres pour sauver Antigone. À sa place auriez-vous au même attitude. واش كنت في المكان ديال كريون غادي دير نفس الشيء. غادي تقول اسكو وي او لا نو. دونك غادي تقول وي مثلا je vais faire comme crayon. غادي تقول مثلا pourquoi. غادي تجوستيفي. ولا غادي تقول non je ne fais pas comme crayon parce que كذا كذا كذا. Douzou, la question 9, selon vous, lequel des deux personnages est le plus hostile anti-Antigone au crayon? Justifiez votre réponse environ 4 lignes. عطاكم 4 ديال السطور قال لك selon vous يعني دابا ملي غادي تتكلم وغادي تجاوب على هذا السؤال غادي تقول selon moi غادي تقول selon moi ولا غادي تقول je pense ولا غادي تقول je trouve او لا à mon avis اكسيتيرا يعني غادي تعطي دي اكسبرسيون اللي كتبين فيهم باللي كتكلم سولون فو سولون توا لوكيل دي دو بيرسوناج اي لو بلو اوستيل انتيتي انتيغون او كريون وغادي تجاوب غادي تختار ما بين انتيغون او لا كريون وغادي تجاوب على بيان سور على السؤال دابا غادي نعطيكم لي زيليمون دو ريبونس حاولوا تنقلوهم فوالا هادشي اللي كان عندنا اليوم دونك جيسبر انكم تكونوا استفدتوا معنا شويه شنو بقى لينا بيان سور لا برودكسيون اكريت غادي نحاول نديروها في حلقه واحده اخرى شكرا على المشاهده الى اللقاء